Tere hommikust sulle, hea hommikukohvi vaataja. Täna on 25. detsember. Ma soovin sulle häid jõule ja ma loodan, et sa istud koos oma perega või lähedastega ja sul on olnud imeline jõululaupäev. Mina olen tulnud siia metsa ja muidugi mitte üksi. Ja alustuseks ma ütlen, et meil on täna 103. hommikukohvi, et ma tänan teid kõiki, kes te olete meid siin vaatamas. Ja ma vaatan, kas meie see külaline juba paistab kuskilt. Seal ta tulebki näite teile ka. Tšau, tere! Tšau, tere, Kai! Sina oled küll meil läbi aastat väga hea laps on. Tere, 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 tere! Meie tänane külaline on jõulumees, jõuluvana. Kumbad sa eelistad? Kuidas sobib? Jõulumees või jõuluvana? Mõlemad on okeid. Kõik sobivad väga hästi. Jõulutaat võib ka öelda. Kõik asjad on väga kerasti. Kas sa kohvi jood? Ikka. Kuidas sa jood oma hommikukohvi? Ja kus sul sa jood hommikul? Mina joon muidugi. Meil oleme ju Lapimaal. Meil hakkab hommik pihta kevadel. Meil on siis ju see polarpäev seal. Nii. Eks me saame päris pikalt seda kohvi juba. Terve kuu aega joome kohvi. Hommik kestab. Ja muud ka vaikselt joome. Minule meeldib hommikukohvi juua koos päkapikkudega. Neil ikkagi võrdame need ehtsad oad ja meil on see vanaaegne masin. Oh. Sellega niimoodi jahvatame, siis tulevad head aroomid ja lõhnad, paneme veekeema ja siis ilusti sinna sisse. Ja vahest me paneme sinna sisse võid, et oleks rammusam, oleks palju jõudu ja mõnikord, kui hästi läheb, siis on meil tilgake piimaga. Sest jõulumeemele meeldib piimagi ikka juua. Ja mina joon puhtalt muustalt. No näed, nüüd saad teada, kuidas see jõulumees kohvi tarvib. Mina tahan küsida kõigilt, kes meid siin kuulevad, et kas te olete jõuluvanaga kohtunud? Mina mäletan ise, kui ma olin väike tüdruk ja kui sa tulid esimest korda, siis ma natuke kartsin sind. Aga hiljem kuidagi tundusid hästi tuttavlik mulle. Juhu ma olin juba kuskil siin näinud lugudes igal pool ja siis ma enam tegelikult ei kartnud siin. Nii et kirjuta siia alla oma kogemus, et kuidas sina oled jõulumehega kohtunud. Kuule, aga kes see jõulumees siis üldse on? Sest me siin saates ja tegelikult räägime seda lugu, et kuidas sa sai üldse jõulumees? Ja sul on, ma tean, tegelikult üks tore lugu sellega seoses. No jah. Eks ma seda lugu pole väga palju rääkinud, aga kui sa kaikere niimoodi küsid, eks ma siis räägin sulle ja siis ka kuulajatele, et kuidas sai siis minust jõulumees. Ja muideks ma mäletan väga hästi seda esimest korda, kui ma sinu juures käisin, püsikülad judruk olid, keerasid selle seeliku endale kurgu alla välja peaaegu ja silkes ühele poole ja teisele poole, aga lõpuks saime ikkagi sõbraks ja eks ta algus ole. Esimene kohtumine tundub natuke nimelik see jõulutaat, aga jah, küll ta tuleb omaks. Aga kuidas siis minust siis jõulumees sai? Või siis jõulutaat ju, kuidas nüüd öelda? Jaa, kes seda mäletab, kui ammu aega sa tagasi oli? No ikka väga ammu aega tagasi. Ei olnud veel lennukeid, ei olnud veel autosid ega traktorid. Olnud elektritki. Ja võtlen ausalt, et ma olin täitsa tavaline mees. Täitsa tavaline mees. Ja mul oli imeilus naine. Väga kaunis. Ja meie üks suur soov selle kalli naisukesega oli saada laps. Kas või üks ainus. Ja seda last me ootasime. Pikki silmi. Lootsime. Läksid aastaid. Aga ei midagi. Last ei tulnud. Mina ootasin teda nii palju, et tegin, meisterdasin puud, mulle meeldib väga puutöö. Meisterdasin puidust mõtkaga mänguasju. Igasugused erinevad. Tavalisi loomakesi ja eksootilisi loomakesi. Ja mõnikord ka mõne siukse metsaloomakese. Ja meisterdasin neid ja tegin ka sellised mänguasju. Näiteks nagu mingi karussell või laevakene. No ikka, mis sellel ajal olid, või väike saanikene või kelgukene. Selle jaoks meisterdasin, et kui tuleb mul lapsukene, siis ma saan talle pakkuda. Ja samas aitas ka mul nagu seda ootusärevus kuidagi maandada või noh, kohale tulla. Ja kuna ma ei teanud ju, kas tuleb tüdruk või poiss, siis ma tegin igaks juuks mõlemale. Kas siis tüdrukule või poisile. Aga möödusid aastad, minu memmekene jäi vanemaks. Ja ka mina jäin vanemaks. Kuni ühel külmal talveõhtul
kahjuks ta läks siit ilmast. Ma olin muidugi meeletult kurb ja minus sai täielik erak. Ma elasin oma paksus metsanurgas, see oli juba seal Lapimaa kandis. Elasin seal paksus metsanurgas ja ma käisin väga vähe inimestega kohtumas. Ja õigupoolest ega inimesed ka mindis tahtnud näha, sest ma olin üsna niisugune torisev taat, kes väga ei sallinud kedagi. Eriti mulle ei meeldinud väiksed lapsed, seepärast, et see oli liiga valus. Just see oli ikkagi minu ju unistus ja tuletus meelde mulle alati minu kallist naisukest ka. Kuni ühel talvõhtul, ja see oligi täpselt pööriöö, ehk siis jõuluõhtul, saabus minu ukse taha. Sinna üksikusse metsanurka saabus üks väike tüdruk, täitsa läbi külmununa. Ja tuli mulle tuppa sinna. Ja loomulikult ma ei jätnud ju inimest sinna külma tuisu kätte. Võtsin ta tuppa, soojendasin ta kenasti kamina ees üles ja hakkasin uurima, et kuidas ta siia sai. Siis tuli välja selline lugu, et ta oli orvuks jäänud. Ta oli orvuks jäänud ja kuna külas olid rasked ajad, oli nigel saak olnud too suvi, siis ei olnud anda orvudele enam süüa ja ta oli külast välja saadet. Ja see tegi mind kurvaks. See tegi mind nii kurvaks, et ma mõtlesin, et kuidas teda rõõmustada. Aga kuna mul lastega polnud üldse kogemusi, siis läksin ma enda töökotta ning võtsin sealt ühe mänguobuse ning kinkisin selle tüdrukule. Ja siis juhtus minu seest midagi väga-väga maagilist, mis muutis mu elu täielikult. Ma nägin selle tüdruku silmis siirast rõõmu, sest tal pole kunagi olnud sellist mängu asja. Seda õnne tunnet. Ja see tekitas minus nii suure soojuse, et ma tahtsin seda jagada ka teiste lastega. Tollel samal õhtul pakkisin ma terve hunniku mängu asju ning sõitsin külasse. Saaniga. No meil seal põhjavõdrad. Ikkagi, kus me ette paneme. Sõitsin saaniga külla ning panin iga majakese akna peale ühe mängu asja. Ja jäin ootama, kui tuli hommik, siis ma nägin lastes seda suurt rõõmu ja kilkamist ning vanemate hämmastust. Ja see täitis mind tohutu õnne ja rõõmuga. Midagi väga maagilist oli juhtunud. Ja võt, sellest päevast alates hakkasin ma siis toimetama sellega, et otsustasin, et ma viin neile need kingitusi iga aasta jõuludajal. See päev sai mulle väga tähtsaks. Ja iga aasta jõuludajal, aga kuna seda rõõm oli päris palju ja seda hakkas juurde tulema, siis ma otsustasin viia ka kõrvalküladesse ja nii edasi ja nii edasi. Ja see maagia, mis seal virmaliste vahel ja keskel oli, see kuidagi tabas mind. See kuidagi tabas mind ja ma tundsin, kuidas mul hakkab kasvama pikk valge habe. Ja ma hakkasin aru saama lastest. Ma nägin kogu maailma headust. Vanasti räägiti headest lastest ja halbadest lastest. Kuid tegelikult oleme sisimas me kõik head. Meil on alati head kavatsused. Sest mõnikord tuleb see üles otsida. Aga lapsed on oma loomu poolest juba ehitatud täiesti puhta lehena. Ja ainukene asi, kui sa tunned, et mingisugune pahandus või asi on olnud, siis sa tead, et need esimesed 10 eluaastat kirjutavad vanemad sinna puhta lehe peale lugusid. Ja kui sul tundub, et mingi asi on pahasti lapse juures, siis sa võid rahulikult vaadata peeglisse ja näha sealt võib-olla enda lapsepõlvest mingit puudujääke. Või asjad, mis sind häirivad, olid äkki sinu vanemate kasvatusega muster. Igal juhul need asjad tulevad kenasti välja ja siis sa juba tead ka, et lapsed on alati siis ilmus väga head. No aga siis mul juhtuski kaikene niimoodi, et ma võtsin need kõrvalkülad ka ette ja jutud levisid, et näed, jõuludajal tulevad kingitused ja eks mujalt ju lapsed tahtsid ka kingitus saada. Ja kui nad isegi ilma jäid, siis see tegi mind väga kurvaks. Kuid noh, üksi päini, ma võisin küll aasta otsa neid puidust mänguasju treida nii palju kui tahtsin, aga ikka ma jõudnud igale poole. Ning mul oli abi vaja. Mina pöördusin Lapinõia poole.
lapinõid tuli mul appi. Tema tuli mul appi ja vaata, sealt siis tuleb see lendav saan, kus ma sain. Ja samamoodi tuli ka sealt nähtamatuks tegev pulber ning võimalus hetkes olla, ehk siis aeg täitsa seisma panna, et jõuluvana saaks toimetada ühel ajahetkel väga paljudes kohtades korraga. Ja see ongi jõulumaagia. Kuid siiski oli mul abimehi vaja. Ja siin tulevad mängu päkapikud. Päkapikud. See oli just järgmine küsimus, aga räägi päkapikudest natukene. Ma võin rääkida. Vahepeal ütlen, minul on see täitsa pisar silmas ja kuule vaata, kuidas lumi hakkas veel sadama. Et see on äkki ka osa siin jõulumaagest praegu, mulle tundub. Ikka on osa jõulumaagest. Aga kuidas need päkapikud toimetavad, kui minu lapsele hommikul tuleb ütleb, et oo emme, et mul on sussi sisse toodud siin mandariini, siis noh, ma ei tea, kuidas nad igale poole jõuavad ja noh, teine asi räägi sinna juurde kohe ka see, et kuidas siis nad, kuidas sa endale kirjadele jõuad vastata, sest vist on ka päkapikudega seotud, eks? Jah, no jah, ühesõnaga ma võin rääkida, alustame sellest, kuidas meil üldse päkapikud sain. Ja siis on nagu selgem ka see, kuidas nad kirjadele vastavad ja ka selgem see, kuidas need asjad sinna sussi sisse jõuavad. No selleks ajaks, kui mul olid käed tööd igal pool täis seda tööd olja ja tutsin, et hakkan omadega hätte jääma, hakkas saabuma põhjapoole mulle abimehi, kes olid haldad. Nimelt maailm oli muutumas. Maailm oli muutumas, inimesi tuli küll juurde ja lapsi tuli juurde. Tekisid ka need autod ja muud imevidinad tänapäevased asjad, mis me teame. Ja inimesed hakkasid kolima linnadesse. Ja kui nad hakkasid linnadesse kolima, siis jäid tühjaks kõik maatalud. Jäid tühjaks maatalud. Ja igas maatalus olid oma haldjad, keda siis ka tänapäeval muideks on olemas. Nagu koduhaldjad, nagu, nii sa mõtled. Jaa, seal olid aidahaldjad, koduhaldjad, laudahaldjad ja isegi töökodade haldjad ja sepikodade haldjad. Aga need kõik jäid tühjaks. Ja nendel haljatel polnudki midagi muud teha, kui nad pidid hakkama otsi muud kodu. Ja niimoodi nad siin vaikselt saabusid põhjapoole ja põhjapoole. Mina võtsin nad hea meelega vastu. Võtsin nad hea meelega vastu ja pakkusin neile ulualust ja sõia ja loomulikult seda jõulumaagiat, mis seal oli. Ja kuna need haldad on juba loomu poolest hästi abivalmid, siis nemad hakkasid mind aitama ja iga üks sai siis oma toimetuse. No näiteks need laudahaldjad, nemad sõid hakata toimetama põhjapõtradega. Et nende eest olid seda niimoodi. Koduhaldjad väga hästi vajavad kodu. Ja koduhaldjad on ka muideks need haldjad, kes noh, vanast oli koduhaldjad enam päkapikud, kes käivadki laste juures kodus. Ja need samusemad töökojahaldjad, vaata, nemad on kõige paremad meistrimehed, kes saavad teisiga välja õpetada. Ja kuna need haldjad seal mul seal toimetasid, siis nad hakkasid üks päev muutuma minu suguseks. Kasvasid abemed neile. Pikad valged abemed. No, juu, siis järelikult nad ikka mind nii palju armastavad, kui mina neid. Ja tulid ka punased kuued, sellepärast, et meil seal ainult punast riiet leidubki. See on väga hea asi, paistan lumes paremini välja. Kujutad ette, kui päkapiks lume sisse, kui tükk aega onna patsida, kui tal valged riided oleks. Ja oleksin päkapik kuni kevadini kadunud. Aga noh, jah, niimoodi. Ja vaata need vanad koolimajad ka, mis tühjaks jäid. Ja vaata need haldjad, nemad nüüd loevad neid kirjakisi. Sest nad on väga targad. Kogu aeg on usinad õppima asja juurde. Nad on leidnud väga huvitavaid meetodid, kuidas need kirjakisi kohale tuua ja kuidas need lugeda. Ja kuidas ka mulle need ette kanda niimoodi, et ka mina saaksin üle vaata, mis on toimunud terve aasta. Kuidas on lastel läinud, mis on vahepeal uut juhtunud ja kõik siuksed lugusid ja muidugi ka soovid. Ja need soovid me vaatame tihti lugu läbi. Sellepärast, et nende päkapikudel on üks huvitav omadus. Nad oskavad ära arvata, kas see soov on tulnud südamest või on see tulnud äkki võib-olla mõnikord ka ahnusest. No teistel on, tahaks ju ka. Just. Ja siis me vaatame nüüd üle. Aga kuidas need asjad nüüd siis koduhaldjad, kes olid vanast koduhaldjad, need päkapikud siis kaovad asju sussi sisse. Ja mõnikord võib juhtuda siis nõnnaviisi, kuna meil on siin väga palju linnade lähedel paju ja asju, siis nad igale poole ei pruugi jõuda. Vanast oli lihtne. Igal päkapikul oli oma pere. Aga nüüd on niimoodi, et mõne päkapikul on lausa 4-5 peret.
võib-olla ka 10. Ja kui tuleb näiteks hirmus lumetorm, siis nad ei pruugi igal pool jõuda. Aga õnneks siin kohal aitab jälle meid see lapinõid. Meil on niisugune hea võlupulber, mida me saame panna jõuludajal näiteks vanematele või vanavanematele peale. Ja nende sisse tuleb jõulumaagia. Jõulumaagia ja nad iseeneslikult hakkavad liikuma, kõnnivad ja avastavad, et nende käes on näiteks mandariin või kommipakk. Ja kui maad panevad ise selle sussi sisse. Meie päkapikud nüüd algus kontrollivad, kas see jõulumaagi hakkab korralikult tööle. Mm-hmm. Aga mõnikord on vaja seda kasutada. Mm-hmm. Kui tihti lugu käivad ka päkapikud lihtsalt ise, sellepärast, et vaadata lapsed üle ja tohutult meeldib päkapikudele, kui lapsed nendega suhtlevad. See on väga, väga vajalik. Joonistavad pilt akna peale, kuidas neil on läinud koolis või lasteajas ja kirjutavad päkapikudele näiteks, et mis on nende lemmik tegevused ja küsivad ka päkapikude käest lugusid. Ja näiteks mul on üks tuttav perekond, Pilsbergid või nende nimi. Ja nende tütred on väga, väga lahedad päkapikude suhtlejad. Nendel käib siuke päkapikele nimi on Villu. Tema isal kunagi käis Velle, kes on Villu isa siis, just. Ja Villuga suhtleb kõige vanem tütar Merimee. Ta on välja uurinud, palju on Villu lõdesid ja vendasid. Ta on välja uurinud, mida need päkapikud seal söövad. Ja samal ajal joonistab ja kirjutab ja näitab talle, kuidas ta mõde tegitab lumeonni, mida ta tegi koolis ja kuidas ta ema isaga käis kuskil ja midagi tegi. Ja Villul on tohutu hea meel. Ja alati, kui Villu toob mõne asja või siis paneb sinna sussi sisse, siis Villu üldiselt ikka räägib ka, mille jaoks see vajalik on. Noh, näiteks päkapikud suhtlevad hambaljatega. Üks päev ta viis tüdrukutele hambarjad uued. Sellepärast, et hambaljade käest oli kuulnud, kui usinad ja tragid hambapesijad on. Ja tüdrukud said sellest nii palju innustust, et nüüd nad pesevad nii hommikul kui õhtul ilma, et vanemad peaksid midagi rääkima. Ja samamoodi õpetas ta neile jagamise kunsti. Näiteks viis tüdrukutele igale ühele viis erinevad vildikad, eri värvi vildikad. Ja palus siis endale pilt joonistada. Ja tüdrukud ja ütles tüdrukutele, et nüüd õpid jagamiskunsti. Ühel tüdrukul oli kolm erinevat versiooni punast, teisel oli kolm erinevat versiooni sinist ja kolmandal olid kollased asjad. Ja niimoodi need tüdrukud õppisidki jagama ja koos pilti tegema. Ja see oli nagu Villu poolt väga ilus, et ta oskab ka lapsi niimoodi juhendada õpetada. Ja võts, niimoodi need asjad käivad. Tundubki, et see on nii õpetlikud päkavikud ja see Villu sugule näki käis siis meil ka kodus, sest et tema tõi mingid asjad, ütles jaga perega. Wow. Ja kõik said maitsta, erinevaid maitseid ja mis juhtus, kui üks poiss tahtis mingi telekamängu, siis ta ütles teada, et see aasta jõuluvana ei too telekamänga. Ma teaks, kas tegitegi selle otsuse kõigile või see on see koht, et lapsele ei tule südamest, ütles, et siis lapsel kaob rõõm ära. No seal oli äkki mingi arvutimäng, ma täpselt ei ole sellega kursis, aga laps oli natuke nukker, aga siis ta sai aru, et noh, me olime temaga varem rääkinud, kuidas mõned lapsed, kes palju istuvad arvutid, aga ei oska suhelda, ei ole rõõmsed enam. Igatahes meil päris huvitav, äkki ta on kuidagi Villuga sarnane siis, aga tead, minul on hästi hea meel, et sa tulid siia rääkima. Ma võtan sind ka korra veel siia kaadrisse ja küsin veel kord, kes on meid nüüd vaatama tulnud, et kuidas teil on kokkupuude jõuluvanaga, kas ta käis teil see aasta, millal viimati käis, kas te üldse olete kunagi jõuluvanaga kohtunud. Ja tegelikult ennem, kui me siin ju suhtlesime sinuga, et sa tuled meiega täna seda lugu jagama, siis oli sul tore lugu ka kingituses, sest tänapäeval lapsed saavad tohutult palju kingitusi. Mina mäletan, mina olen väike tüdruk, mis on ühe kingituse. Võibolla sain kaks, kui seal vanas vanemurd oli ka kuuse alla midagi jäetud, aga sul oli mingi nipp, mis sa tegelikult mõtlesid jagada, et on küll 25 juba, aga mis see lapsele teeb kõige rohkem rõõmu? Sul on nii suur kogemus sellega. Jaa, eks meil päkapikud ju kohe ära ei kao, et nad ju jälgivad lapsi veel edasi, teine kord poole jaanuarini välja. Ja peresid, et kuidas ikka kingitused vastu, et kui suur oli rõõm, et siis selle alvart siis vaadata, mida järgmine aasta siis teha või toimetada. Et kuidas seda rõõmu siis suurendada või siis anda äkki mingisugune õppetund. Ja üks väga lahe trikk on see, et kuidas jõulurõõmu pikemalt
pikemalt saaks kesta ja kuidas õpetada lastele natukene kannatlikkust ja enne tunnete vaos hoidmist. On siis nõnaviisi, et kui lapsel tuleb mitu kingitust sinna jõulukuuse alla. Ja kui sa soovid, et ta päriselt ka nende kingitustega mängiks, et te kingitusest saaksid nagu teema osaks, siis kõigepealt, kui sa kingitust teed, siis mõtle läbi. Noh, mina kui jõuluvana võin öelda, et vanemad, et kui te kingitust soovite, siis mõelge läbi, et kuidas selle kingitusega toimetate. Kindlasti peaks olema kingitud aega. Ehk siis näiteks, kui sa kingid legod, siis sa oled valmis, et sa mängid koos lapsega. Mängidki koos lapsega ja tekib sellele legol hoopis teine väärtus. Ma mängisin koos issi või koos emmega ja tekib sentimentaalne väärtus. Ja teine koht, kus see põnevus saab pikemalt kesta jõulude ajal, mida ma kindlasti soovitan, on see, et kui on mitu kingitust, siis avage ainult üks kingitus ühel päeval. Algus võib see olla päris raske laste jaoks. Ja ma juba olen näinud küll üks asja, aga ma väga kiidan neid peresid, kus on juba see traditsioon. Ja järgmine päev tuleb järgmine kingitus. Näiteks kui on viis kingitust, siis ta saabki iga päev avada uue kingituse. Ja mis siis juhtub on see, et kui ta on need kingitused oleks kõik avanud, siis ta valib nendest võibolla välja ühe, millega ta hakkab mängima, aga teised jäävad kuskile tolmuma, sest need olid liiga palju. Laps oli üle stimuleeritud. Ta ei suuda kõike omaks võtta. Ja need võivadki jääda need mänguasjad täiesti mängimata. Ja sellest oleks küll meil väga kahju. Sest meie ei ole me päris kõvasti vaeva näinud, kuidas need mänguasja valmistada ja teieni tuua. Aga kui laps mängib üks päev näiteks selle legoga, järgmine päev saab seal pakist barbi, siis need mängud hakkavad oma vahel ka mängima. Kolmas päev äkki on nukkuserviis. Tulevad vanemad, teevad väikse teeõhtu, legodest laotakse sinna võibolla väike kaasalit ja nukud on loomulikult ka laua taga. Ja igavesti vahva mäng tuleb. Ja need mänguasjad, uskuge mind, saavad päris pikalt mänguaega. See on üks imeline idee. Aitäh selle jagamise eest ja mina võtan küll kasutusele, millest väga kiht. Ja üks küsimus sulle see lõppu, ma tean, et sa pead juba minema, on ju, sest et 25 on täie soos ja sul on veel päris mitu kohta, kui jõuda. On. Ütle meile, mis on jõulutaadi üks või kaks harjumust, mis ta kindlasti igapäev teeb. Just siin jõulutajal, et sa nagu jaksaksid ja ma näen, et seda rõõmu, sa kogud seda aasta aega on, et sul on seda nagu palju, aga mis sa siia välja oskab tuua? Jõulutaadi harjumused on sellised, mida ma soovitan jälle igal inimesele. Eriti veel jõulutajal. See meie teeme seda peale jõule päkapikkudega väga hoolikalt. Kogege omal nahal päriselt igavust. Terve perega, koos lastega. Sellepärast, et igavus hakkab teid lähendama. Lihtsalt võtate jõuludajal ühe päeva, näiteks homme, 26. Võtate selle päeva ja teete selle täiesti ekraani vabaks. Uskuge mind, teil hakkab metsikult igav. Ja kui teil hakkab metsikult igav, siis juhtub siukene tore asi, et ukse peale koputab üsna varsti loovus. Ja tulevad huvitavad mõtted. Läheks äkki metsa matkama perega. Teeks mingit lõket. Või oota, meil on nende vanad lauamängud ju. Puhume nendelt tolmu maha. Või joo, me saime jõulumehe käest selle kingituse. Äkki mängime need kingitused läbi. Ja tekib hästi palju uut aega. Meie teeme päkapikkudega kogu aeg seda. Ja siis see lähedus, mis seal tuleb, see on nii mõnus. Ja tulevad loomulikult ka emadelt, isadelt tulevad vanad jutud ja memuaarid, kuidas enda lapsepõlv oli. Ja võibolla isegi hakkavad lapsed teile jagama enda tunded ja enda lugusid. Ja. Ja et ma soovitan seda, et see on meil küll siukene kõva traditsioon. Kuule tundub, et see ongi üks põhjus, miks teil see väkapikkudega koost on hästi. Jaa, ma täiega olen selles veendunud. Aga mina ütlen sulle aitäh. Et sa tulid siia rääkima, et väga hea meel selle üle ja ma vaatan, et sa pead sinna poole sinema, on ju, ma täitsa ja saan seal oota. Ja lasen sul minna sinna. Ma võitsin rendi saani, soovitan, Boldi oma on väga hea, see töötab puhe peal elektriga. Aga aida rahulikku ja toredat jõuluaega, hoidke ikka üksteist ja Kai. Ja taega, aitäh sulle. Laseme jõulutaadil, vaadake, kui vägevalt ta sobib siia. Aitäh. Ja tänane hommikukoh oli selline,
et see mängulisus teil kestaks ja rõõm ja nali ka saadaks teid nüüd siin aasta lõpus. Ma soovin teile ilusat aasta lõppu ka siia ja me kohtume 1. jaanuaril. Aitäh teile kõigile!